lawag iti kwerpo ti pulisya. May sama nga wanted person iti natiliw manipod iti Bacara, Ilocos Norte. Ti akusado ket aktuan to patapulo ket tawalo may isang residente iti barangay Palpalikong Batak. Na-arrestar iti akusado babaen ti bileg ti warrant of arrest gapu iti failure to appear before the court on the scheduled hearing. Nga napetsyaan na po ti warrant of arrest iti purukat manipod iti Metropolitan Trial Court, National Capital Judicial Region, Branch 14, iti Manila, idi pa January 26, 2026. Nirekomendaran dito iti 30,000 pesos sa kasapiansa. Ti akusado ket naibiyahemetten ang kasametten informaran kanatoy saan na panag-appear iti scheduled nga hearing. Iti syudad iti lawag iti napasamak nga vehicular traffic accident iti lawag Paway Road sakop iti barangay 41 iti Balakad iti syudad ti lawag babente iti panagadinong par iti may sang pick up akan kastametan datoy panagbalintatang biktima dati may sapay nga lugan nga indinagdang paran iti nadakamat nga lugar. May basarte investigasyon manipod na mismo ti PNP Traffic Division ti pick up ket nakarehistro iti Armed Forces of the Philippines nga inturong iti Agnagan Maynard Tolentino agtaon 30 ket maysa manipod ti Apari Cagayan ken ti inlugan na nga ni Roderick Cabiles agtawan 32 Ezekiel Dinglasa agtawan 20 siyam kini Arturo Nadal agtawan ti 40 amin dagitoy ket kameng iti Armed Force of the Philippines nga naka-residente di barangay 15 iti Bisaya Vintar, Ilocos Norte. Ti may kaduang behikulo ket may samet nga Fortuner nga inturong iti Agnagan Rosalinda Balyon Malinay nga agtuon ti 64 kasamaten inlugan na iti Agnagan Kevin na Makababad nga agtawan ti 10 siyam kini Randolph Domingo nga agtawan ti 30 ni Janine Domingo nga agtawan 27 amin dagitoy ket agindeg iti barangay 2 iti Syudad Tilawag. Iti investigasyon iti PNP ti pick up ket manariman ti panagpapaabagatan na iti Lawag Pawi Road idin taratoy masabet na nga SUV ket na dungparda ito'y sanguna kaya natamaan pa iti life portion dato'y nadakamat tatang Fortuner. Kasasultan nagsagaba iti sugat iti agdo mga pasitibagi dahil tinakalugan iti SUV nga nagdukot intaray iti Department of Public Safety Paramedics Team iti Provincial Hospital. Namuan nga damitin ni sa kasaad dahil tinagbaling nga biktima iti reto nga desgrasya. Iti sa balipay nga damag pulis manibudmet mismo iti Lawag City Paylaeng nagresponde iti biyang ti PNP Traffic Division ken ti Department of Public Safety iti napasamak nga disgrasya iti Lawag Sarat Pidig Road iti Rizal Street nga sakop ti barangay Riweng iti Lawag City babaen iti panagadinong party may sapay nga SUV ken kastameten datoy Toyota datoy motosiklo ti SUV ket introng iti Agnagan Jemaine Tabalba Olyanto nga agtawan 30 ket innem agindeg iti barangay 5 San Nicolas, Ilocos Norte idinto nga datoy rider ket inturong ti Agnagan na Carlo Peralta Antonio nga agtawan 20 ket 3 agindeg met iti barangay Foz Dingras, Ilocos Norte kadwana dati backride na nga ni Shaquille Peralta Tumaneng nga agtawan 10 ket siyam iti investigasyon iti PNP Traffic Division ti rider
ket manarimaan datoy panagpapadayo na iti nadakamat nga lugar nga isumeten datoy idi aga U-turn isumeten iti panakadinong par datoy masabit na nga SUV kas resulta nagbaliktad digitoy ket natamaan datoy kinsa nga paset di rider ken napatit na pay datoy bumper left side ti may sapay nga lugan gabot itoy na nagcrash digitoy iti kalsada nga rason iti panagsagabad at sugat iti nagdumang nga pasit iti bagida na itaray iti Governor Roque B. Ablan Senior Hospital iti biktima babente ambulansya ti Department of Public Safety iti agdamaget manirman ti praksiritan iti PNP Traffic Division dahiti involved iti detoy nga vehicular traffic accident. Oras-oras alas 6:22